Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэр хуэфащэ ди Тхьэшхуэу зи фӏыгъуэхэр бжыгъэншэм, зи ниӏэмэтхэр гъунапкъэншэм щыхьэт дытохъуэ абы и закъуэныгъэм ӏибадэт ӏуэхукӏэ абы ӏыхьэгъу зэримыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэ сэллэмым, и бегъымбарыгъэм, Алыхьым и лӏыкӏуэу икӏи и пщылӏу ар зэрыщытым езыми, къыбгъэдэтахэми, абыхэм яужькӏэ къэкӏуахэми Алыхьым и нэфӏыр къащыхуэну, сэламым я нэхъ гуапэри къарихыну дахуолъаӏуэ. Алыхь ину дыкъэзыгъэщӏам дыщывгъэшыни ди зэман блэкӏым дерс хэдвгъэх. Зи зэманыр кӏуэуэ зи ӏуэхуфӏхэм хэмыхъуэхэм ящыщ дывмыгъэхъу. Щӏымахуэм и щӏыӏагъым дэ нобэ ӏэмал къыдет Алыхьым и къарум дегупсысыну, мы дунейм и зыхъуэжыкӏэ гъэщӏэгъуэным дерс хэтхыну, щӏыӏэм хуэмыхьэзыр цӏыхухэм, абы адэкӏэ псэущхьэхэм сэбэп дахуэхъуурэ псапэ къэтхьыну. Мыри къыхэгъэщыпхъэ, Алыхь закъуэра зи унафэр, дунейр щӏыӏэ хъунуми, хуабэ хъунуми, уэс къесынуми, уэшх къешхынуми, жыгхэр къэтӏэпӏынуми, тхьэмпэхэр пылъэлъыжынуми, удзхэр къэкӏынуми, щӏым хэгъухьыжынуми. Алыхь закъуэра абы хуитыр, мы дунейм дэ абы хэтлъхьэни хэтхыни щыӏэкъым, абы зыгуэр хэзылъхьэф зи гугъэжхэм е къэхъуну-къэщӏэным щыгъуазэ хуэдэу къызыщыхъужхэм я щхьэр къагъэпцӏэж. Мыдкӏэ Алыхь Иным гъэр мыпхуэдэу зэблэкӏыу зэрищӏам мыхьэнэшхуэ иӏэ, купщӏэшхуи хэлъщ. Зэуэзэпсу гъэмахуэ хуабэр щӏымахуэ щӏыӏэ мыхъуу, абы я зэхуакум бжьыхьэ зэрыдэтым, бжьыхьэмкӏэ цӏыхухэми, псэущхьэхэми, къэкӏыгъэхэми, нэгъуэщӏхэми щӏыӏэ къэкӏуэнум зэхуагъэхьэзырыфу Алыхьым зэрищӏам ӏущыгъэшхуэ хэлъщ. Уеблэмэ дунейр псори а хабзэм тету гъэпса, зэуэзэпсу къыздихуари къыздикӏари умыщӏэу мы дунейм зыри къыщыхъу хабзэкъым, атӏэ цӏыкӏур ин хъууэ, хуэмри хуабжь хъуурэ Алыхьым къигъэщӏынур къегъэщӏ. Муслъымэн жэмыхьэт, щӏымахуэм и щӏыӏэм теухуауэ къэкӏуа хьэдисыр дигу къэдгъэкӏыжын. Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи ссалату уэсселам жиӏа, Жыхьэнэмэ мафӏэр Алыхьым хуэтхьэусыхат, Уэ си Тхьэ, си зы ӏыхьэм адрей ӏыхьэр ешхыж, жери жи. Ауэдэу щыхуэтхьэусыхэм Алыхь Иным абы бэуэгъуитӏ къритащ, жи, зыр щӏымахуэм, адрейр гъэмахуэм. Щӏымахуэм нэхъ уае дыдэ щыхъуам и дей ар жыхьэнэмэм къикӏ щӏыӏэщ, гъэмахуэми нэхъ хуабэ дыдэр ар жыхьэнэмэм къикӏ хуабэщ. Мыр зэхэпхмэ, дунейри ахърэтри зэрызэпэгъунэгъу дыдэр икӏи зэрызэпхар къыбгуроӏуэ. Жыхьэнэмэр ауэдэу гъунэгъуу щыткӏэ абы и шынагъуагъэм дегупсысу дыкъызэрелынум дытелэжьэн хуей. Мис а гупсысэм щыщу щӏымахуэм уэс къесу илъагъумэ зы цӏыхуфӏ гуэрым жиӏэт, Уэсыр къесу, къелъэлъэхыу слъагъухукӏэ сигу къокӏ къемэт махуэм дэфтэрхэр зэраугуэшыжынур, жери. Ауэдиз цӏыхум ахэр къазэрыхэщэщэн, жери. Мис ауэдэу щытын хуей цӏыху муслъымэным и гупсысэкӏэр, мы дунейм къыщыхъу къэхъу-къащӏэхэр, ӏуэхугъуэхэр ахърэтым зыгуэркӏэ иригъэщхьурэ, абыкӏэ и ӏиманыр хигъахъуэу, и лэжьыгъэфӏхэри игъэбагъуэу. Псалъэм папщӏэ, псы щыхуэлӏам и дей ирегупсыс, къемэт махуэм цӏыхухэр псыхуэлӏэм ихьу зэрызэхэтынур, ауэ цӏыхуфӏхэм я псыхуэлӏэр Кэусэрыпскӏэ зэрыкӏуэдынур. Кӏыфӏыпӏэ гуэр дей къыщыщӏидзауэ щытми, ирегупсыс зрахьэхыжыну мащэм и кӏыфӏагъым, ауэ и ӏуэху дахэм ар нэху зэрищӏыфынум. Муслъымэн жэмыхьэт, щӏымахуэр цӏыхуфӏхэм е ӏуэхуфӏ зыщӏэну хущӏэкъухэм я дежкӏэ зэманыфӏщ. Абы къыхэкӏкӏэ щӏымахуэр и кӏэм нэблэгъауэ илъагъумэ, уеблэмэ зи нэпсыр къызыфӏекӏуэ щыӏа жэщым апхуэдиз и кӏыхьагъ пэтрэ псапэ нэмэз дымыщӏрэ дгъэкӏуа, махуэм апхуэдиз и кӏэщӏагъ пэтрэ нэщӏ тхуэӏыгъаӏым, жиӏэт зыгуэрым. Ауэ нэмэзрэ нэщӏкӏэрэ псапэ къызэрыпхьыфынум къыкӏэрымыхуу нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ иджысту утыкум къохьэ. Тхьэмыщкӏэу псэухэр, хуэмыщӏауэ псэухэр сыт щыгъуи ди гулъытэм хуэныкъуэмэ, иджыпсту нэхъыбэжу ахэр къытхуэныкъуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ зэманыр нэхъ гугъущ иджысту. Лъаӏуэу уэрамым дэтым и ӏуэхур гурыӏуэгъуэ, ауэ мылъаӏуэу, мы дунейр зи щӏыӏагъым гъуэгущхьэм зыгуэр тӏэкӏу ящэу тетхэм, мис ахэм гулъытэ нэхъ яхуэщӏын хуей. Абы хуэдэ дэтхэнэ зыуэ щӏыбым дэту махуэ псом лажьэхэри, абыхэми яхуэфащэ гулъытэ щхьэхуэ. Къакӏуэу зыгуэр къыдэлъэӏунум дыпэплъэу дыщыс хъунукъым, дэ езыр япэ дищын хуей, щхьэж хузэфӏэкӏым елъытауи, хуэныкъуэхэм щӏэгъэкъуэн дахуэхъун хуей. Гущӏэгъу зымыщӏым гущӏэгъу къыхуащӏынукъым, цӏыхум я нэхъыфӏри цӏыхум сэбэп нэхъ яхуэхъуращи, сэбэп дывгъэхъу. Гущӏэгъу дывгъэщӏи, Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏыжын, нэхъыбэ дыдэу дыщыхуэныкъуэм и дей тщӏар сэбэп къытхуэхъужын. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.